sorti de la terre ou du fond des mers, animal, caillou, ambigu, bizarre. J'ai pris la tortue qui vient du Tartare, j'en ai bu le sang et mangé la chair. J'ai fait un tambour de sa carapace, une peau de bœuf sur elle ayant mis. Le tambour m'a dit, ce monstre vautré, ce grand corps sans âme, était comme moi, qui ne connaissais que l'ombre et la nuit, sans chaleur, sans flamme, et rêvant du jour où je renaîtrai. Alors s'ébranlait, venait me frapper et rebondissait, retrouvait la peau qui l'emprisonnait et qui frémissait. D'elle à moi l'écho se répercutait. Un bruit sourd naissait, la voix des ténèbres d'où j'étais venu, et disait la voix tout le chant profond des fêtes funèbres, tous les grands secrets de cet au-delà, le poids de la chair, les grands corps sans âme qui se lamentaient dans l'ombre perdue, qui pourtant tendaient leurs membres perclus, qui pourtant tentaient un branle éperdu. Les gestes, les pas, les sauts que réclame la vie qui est rythme, sinon qui n'est plus. Moi, j'ai pris les cheveux, les longs cheveux de la princesse, de noirs cheveux aux longues tresses. Je veux les tendre comme cordes sur le joug des cornes des bœufs, pour que s'accordent un peu leurs notes aiguës
au sourd roulement de la peau tendue sur la torture. Je veux que ma lyre s'exalte et soupire, allant du chaos jusqu'au ciel là-haut. La tarasque tartarasque, c'est une tortue grosse, hérissée de bosses. Elle a la tortue des bosses pointues, une longue queue et de courtes pattes, ronde tête plate avec de gros yeux, la gueule écarlate, les naseaux en feu et avec des dents que sont à plaindre ceux que sa langue tâte. Elle en aurait des choses à dire, de ces ténèbres d'où elle vient. Toute une vie n'y pourrait suffire. Il vaut mieux qu'elle ne dise rien. Mais son silence nous inquiète. Qu'a-t-elle vu au cœur du chaos? Un vertige fait tourner nos têtes, un frisson nous glace le dos. La bête nous paraît immonde. Elle nous vient d'un autre monde. Nous voyons sa gueule s'ouvrir et ses entrailles nous engloutir. La tarasque tartarasque du Tartare.
tard, elle vient, sans crier gare. Elle vient et puis repart. On dirait un gros caillou qui, soudain devenu fou, ne sait plus ce qu'il faut faire pour s'accrocher à la terre, qui bondit et roule et court, qui doit chercher quelque chose, veut parler, mais point ne l'ose, ou peut-être dit des choses auxquelles nous restons sourds. Dans la fange, le monstre écoutait, le monstre rêvait, le monstre guettait. Quelle voix l'appelle? Viendra-t-elle à lui? Ira-t-il vers elle? Le monstre a bondi, la fille s'enfuit, mais il la saisit, elle lui échappe, mais il la rattrape, la croque, la haffe, et tout semble dit. Le roi avait trois filles avaient le roi. La première était brune, avait de grands yeux noirs. Qu'ils étaient beaux à voir, qu'ils étaient beaux à voir. Et des cheveux tout noirs, j'enviais son miroir. La première était brune, avec de grands yeux noirs. La deuxième était rousse. Ses yeux gris étaient doux. Ah, comme ils étaient doux. Ah, comme ils étaient doux. Et ses longs cheveux roux vous auraient rendu fou. La deuxième était rousse, avec des yeux si doux.
troisième était blonde. Elle avait les yeux bleus. Comme le ciel, ses yeux. Comme le ciel, ses yeux. Ses yeux étaient si bleus qu'en pâlissaient les cieux. La troisième était blonde. D'azur étaient ses yeux. Ces trois filles si belles, pourtant se consumaient. Les fêtes du palais, les fêtes les plus belles que le roi y donnait, les robes de dentelle, rien de trop beau pour elles, que la cour leur offrait, que fût d'or la vaisselle, pour elles n'apportait. Ces trois filles si belles, lentement se mouraient. Le royaume s'alarme. Le roi, fou de douleur, se demandait quel charme causait telle langueur, faisait couler leurs larmes et meurtrissait leur cœur, fit quérir l'enchanteur pour qu'il rompît le charme qui tuait les trois sœurs. Il sut en son royaume un horrible dragon dévorait tous les hommes, les femmes, les garçons. Comme on croque une pomme, ce dragon croque un homme, le croque sans façon. Écarter les ombres, la nuit, et les sombres débris et décombres, placés sous les pas des âmes sans nombre, qui passent par là, gagnant l'au-delà par la gueule ouverte du cruel dragon. Noire, jaune et verte, langue vermillon.
cliquetez, cliquettes, vous cliquez, claquez, croquez et craquez, crécelles, crissez, grognez et grincez, coincez, rainettes, claquez, claquetez. Le chevalier ceint son armure. Il a l'épée à son côté. Devant le roi, il vient et jure obéissance et loyauté. On le connaît sans défaillance dans la paix et dans les combats. Il est aimé pour sa vaillance. Son cœur est pur et sur son bras. C'est bien lui que le roi préfère entre tous ses preux chevaliers. Le roi prie et le roi espère. Le roi a du mal à prier. Le souvenir toujours le blesse, toujours est vive sa douleur. Il n'a pas oublié la princesse qui lui a coûté tant de pleurs, l'aînée de ces demoiselles que lui a ravi le dragon, qui des trois était la plus belle, qui avait si bonne façon, dont il voulait faire une reine pour régner un jour après lui. Ah, combien le roi a de peine, et comme est lourd son cœur meurtri. Le roi a cessé ses prières. Le roi s'arrête de prier. Il sait le monstre en sa tanière qu'affrontera le chevalier. Par avis, le roi a promis la main de l'autre demoiselle. Celle, oui, qui a les yeux gris, yeux de biche, cou de gazelle, dents de nacre et longs cheveux roux, mais dont la pâleur du visage, les pâmoisons, la faible toux, disent le mal qui la ravage.
Seigneur, qu'allez-vous faire? Je redoute un malheur. S'il s'agit de mes noces, pourquoi sacrifier à ce monstre féroce un si beau chevalier? Arrêtez les trompettes, vos armes déposées. Pourquoi tuer la bête? Laissez-nous l'ignorer. Car la seule vaillance que j'attends d'un époux, c'est sa seule innocence, l'amour pur entre nous. Les dragons, les tarasques, mon Seigneur, croyez-moi, il faut qu'on les démasque au cœur de nos émois. Le chevalier qui m'aime, s'il est loyal et bon, devra comme moi-même combattre le dragon dans son cœur, dans son âme, jusqu'au fond de sa chair, et traverser les flammes pour être pur et tel. Princesse, daignez m'écouter. Je suis votre humble chevalier. Je veux bien me mortifier, et comme vous me délivrer du monstre qui peut m'habiter, et que je sens me tourmenter. Comme vous, je suis en danger. Mon cœur, comme vous, je le sais, à chaque instant est menacé. C'est pourquoi, princesse, pourquoi je veux vous dire mon émoi. Un horrible dragon est là, qui sans répit dévorera les âmes que le ciel envoie. Chacun doit faire ce qu'il doit. Un chevalier s'arme et se bat, sans se soucier du trépas. Vaincre le dragon prouvera que je ne faillis toujours pas à mon honneur et à mon roi. Et c'est, princesse, à ce prix-là que votre humble servant pourra vous offrir ce que l'on vous doit. Alors seulement, il sera tel, princesse, que le voudra votre cœur. Sinon, il mourra.
passer le dragon qui fait des bonds, des sauts et des tourbillons. Sitôt le dragon mort, la princesse s'endort, son âme se libère du corps lourd qui l'altère. Au creux de tes moelles s'émeut un frisson venu des étoiles. Tu perçois un son, une voix t'appelle, qui soudain t'émeut. La voix est si frêle qui hésite un peu. Une vibration lentement ondule. Le bruit s'est fait son. Un chant se module qui prend son essor pour quitter la terre et qui monte encore, qui va, se libère et qui fait vibrer du ciel les 7 notes. Ce chant que ton âme emplit et soutient, le ciel le réclame, il lui appartient. En toi il sommeille, en toi il dormait. La terrible Tartarasque est la sœur de la Tarasque du château de Tarascon, la cousine du dragon. On leur doit bien des désastres. Elle est mère de Lycastre, des Coulobres et des Dracs, que découvrent les Ressacs, Garagoul et Garamaude, Garaguet et Catamiole. Monstres cruels et méchants sont aussi de ses enfants. Ils se terrent dans les gouffres. Leurs naseaux soufflent du soufre et du feu, et leur fureur frappe l'homme de terreur. On les combat, on les chasse, les pourfend, on les croit morts, mais sous 9 carapaces, une autre Tarasque sort.
bon roi se désole. 2 filles, il a perdu. Quel poids sur ses épaules. Pourquoi a-t-il fallu que l'une des princesses ait suivi le dragon? Ce souvenir le blesse, il en perd la raison. Le roi se désespère et le sommeil le fuit. Il voudrait bien comprendre, mais il ne comprend pas. À qui voudra l'entendre, il demande « Pourquoi ?» Prenez vos chalumeaux, jouez de vos appos, sifflez dans vos pipeaux, car le cœur des mésanges, le doux chant des oiseaux, est le langage étrange qui monte le plus haut, le seul que l'on entende à la cime des cieux. Les âmes qui s'y rendent suivent ce chant joyeux. Pour ce lointain voyage, l'oiseau est messager. Avec son pur langage, l'âme va voyager. Que grande est la détresse, âpre le désarroi. Des 3 belles princesses, des 3 filles de roi, une seule demeure, recluse en son palais, qui pleure et pleure et pleure, ne peut se consoler. C'est la princesse blonde qui a de si beaux yeux que bien loin dans le monde, tous en sont amoureux. Chacun voudrait lui plaire, les princes, les seigneurs. Mais il est un mystère qu'elle cache en son cœur. Sa nourrice demande, princesse, qu'avez-vous? Je voudrais qu'on me rende mon trésor le plus doux. Princesse, vos caprices, le roi les satisfait? Vous savez bien, nourrice, qu'il ne l'a jamais fait. Il vous donne des robes, vous couvre de bijoux. Toujours on me dérobe ce qui m'est le plus doux. Les princes du royaume vous désirent en vain. Il n'y a qu'un seul homme qui peut avoir ma main. Le roi, douce princesse, ne peut vous l'accorder. Je n'aurai pas de cesse que ne l'ai épousée. Comment pourriez-vous faire? Un dragon l'a mangé.
princesse rêve au destin de ses sœurs, dont la vie fut si brève, si tôt brisé le cœur. L'une a suivi la bête dans le monde d'en bas, l'autre poursuit sa quête dans un autre au-delà. Elle se souvient des légendes qu'on lui contait auprès du feu. La forêt de Brocéliande, Merlin l'enchanteur, l'oiseau bleu, Jean le Nigaud, Jean de la Lune, la chèvre, le chou et le loup, Jean le niais qui a fait fortune, Jean de l'ours, la puce et le pou, le charpon rouge, Baudard, Cendrillon, le petit pousset, le farfadet, Jean de la vache, le sifflet. Elle sent la bête à sept têtes, et soudain, voici qu'elle sait, pensant à la belle et la bête, le baiser qu'il faudra donner. Éplorée, met sur sa robe blanche sa ceinture dorée, et sa douleur s'épanche. Sa main légère frôle le ruban qui la ceint. Elle y voit un symbole, y devine un dessin. Lorsqu'elle a enchaîné la terrible tarasque, sitôt l'on voit tomber d'un coup l'horrible masque. Dans un élan fou, le dragon qui s'est fait plus doux, et ils s'en vont, on ne sait tout. Voici que s'entr'ouvre le dos du dragon. Dès lors, on retrouve le berger d'un conte qui soudain s'éveille et qui s'émerveille, lui jette un grand cri. Princesse, me croirez-vous si vous dis mon histoire? À te croire. Ô princesse, souvenez-vous, enfant, j'étais amoureux fou de vous. Nous mêlions nos doigts dans nos rondes, mes joues frôlaient vos boucles blondes, et vous m'aimiez aussi, disiez-vous. Mais si les rois prenaient bergères qui avaient eu l'heure de leur plaire, naguère, en notre temps, l'humble berger ne peut, hélas, envisager de faire d'une princesse une bergère. J'ai voulu, pour vous mériter, comme
braves chevaliers approcher le dragon, entend le royaume. Mais c'est lui qui m'a comme pomme bien croqué. Dans les dédales de la chair, j'ai pu forger des forces neuves. Je reviens aux sources du fleuve. C'est de cette eau que naît la mer. Vois, si dans ton royaume, entre l'ombre et le ciel, l'homme n'est rien qu'un homme, que du moins il soit tel qu'en lui la chair et l'âme trouvent un juste accord. Qu'il soit au feu la flamme et le bois qu'elle mord, qu'il rêve des étoiles, du ciel qui est là-haut, et garde dans ses moelles le frisson du chaos. Mais qu'il aime la terre et qu'il y aime tout, que passant éphémère il s'y tienne debout, tendu, vibrant et libre, que chacun de ses bons trouve son équilibre entre les deux tensions. Et pour mener sa danse, qu'un même musicien, dans ses deux mains, fiance, galoubet, tambourin, la flûte de son âme, le tambour de sa chair, et qu'ainsi il proclame l'union dont il est fier. Pourquoi? Oui, pourquoi les deux à la fois? Pourquoi ce combat? Du combat naîtra le frêle équilibre qui se soutiendra du jeu des deux poids. Seul vit ce qui vibre et qui se combat. Il n'y a de vie qu'en cette tension et la vibration d'où naît l'harmonie.